Mo non phit abang ke lapuson jer jer alam abang ke recho aphan abang ke pati ponpedetnon pusi neli pherangke atum aphan ta neli ahin pen ke choningrilo. Lalo lapen non kethom alamthe abang ke pini isi a-channel along neli kethek thu long abang neli ning dukpik anlo. Ning duk abang lalo. Hala media atum ta, de, nangtum arju pametha laso alam abang. Karbi Anglong a-media atum ta aning kachepathi mate aning kachepa-oi dam abang dak helo. Kopisi inut banghini apherangke kechokche ajoine le kadokave ave aphan pati phrui ma pusi alanglitum ta ningjelo. Tangte non la Ronbir Hanse akehai pen nanglitum kachepho alamthe abang, laso alam ke aphuthak, kopisi hala Hanse hem akesar mate Ronbir Hanse ahem akesar aphan kopisi kapatip dam nangle. Hala abang neli ning dukdetlo labang ke. Nangtum Hanse sangho la Ronbir Hanse sangho pen nangtum kachepho alam ke ladak ansi nangtum angbong si la pejut kok nangji pulo. Kopisi ha ahem akesar aphan nangtum karju dam pen rat achatai kevanthu kapatherak ta nangnak. Lapen koson ma puji ho, arju dam bor-i varet, aphu angpong apaso dam pu pressure kipi dam ason mandet. Amatsi labang ke neli ahin pen kachechar neli ketheklong abang ke lake chokche chotlo. Mo non phit abang ke lapuson ahem akesar atum along dam paphlut paphlat abang lason abang ke klemkledetji si me lason abang ke. Arju tame kopine, jahak dodun mesen sen alam do mati. Ning karong alam pen, kopine ning chirung meme alam pen, di lason alam abang arju tame seta lapuson lam ki abang ke patip dam nangne pusi neli ahin pen puji. Lalo lapen ongdung atum ningje, ongdung atum ningje, neli chini, lasi la lam nangkarjudun atum sitame karju papleng nang, la karju paplengple pin pen abang ke nangtum neli aphuthak kopisi kamatha ma nangtum alamthe chipiri tha. La neli kaningje alam an arju phlir non, laso aphi le nangtum neli aphuthak nangtum pisi matha ma nangningje thunon. Ajahak atum pulo, non alom media mate pherangke atum along ke sorkar army keman atum dolo. Sorkar abe kedun atum dolo. Lasi Bidya Sing Engleng alam ki ahut ta thangta tok un-e, thangta paklang un-e, asonsi ason son alam along ta tok un-e paklang un-e pu dopiklo pusi la ajahak atum ningjelo. Neli ta chedonlo. Ma la Hanse sangho kipu ta lasonsi pulo. Halaso ahut mane paklang hai abang do ma pu. Jo lason la criticize nangpo lake. Ilitum democratic adet si dolo mati di, ilitum adet along abang ke sorkar aphan chot le ilitum kejongdun nang kali, ilitum pherangke atum mate media atum kechokche kelele ahut ta ilitum jong nangpo. Matangte neli keklemvek asong along nelitum opposition atum ta kechokche kelele adim jongsi do pulo tangte dak ta jong nangpo. Laso abang ke lake criticism pulo, lake kachelangselet kali lake. Karbi alam pen pudam tangte lake kopilo pupo lake. Kechokche kelele adim along abang kachepekeng pu asonsi pu nangkok he. Lalo. Lake kenangsotlo lake. Lale avelo tangte lake nelitum sita, jok atum sita, non kacharibom atum sita, media atum sita, kechokche adim jongsi jongdun abang avelo pulo tangte kaike ta lake chokpik si chitinpo. Lapen neli non ta puji. Media atum angbong, pherangke atum angbong, sorkar army kemantang atum do ajahak atum. Neli ladak pensi pulo, kadokave amat kali, ajahak atum do. Lake neli non rat athengno non ta neli pupo. India adet along ke lake chethang phluplo Godi media pu. Godi media pu ke lake thangta kalilo, lake sorkar army kemanduntang atum. Lake sorkar atum kechokche kelele do sita thangta paklang un-edetlo, kaike ta akeheno le klem sita akemelo paklang unpo. Lapuson atum do. Neli chedon lake. Chedonlo. Lapen kachedon chot kali, neli kedamtang arni an sitame isi hini kethom a-media atum lapuson godi media mate sorkar arme keman pen birta kapaklang atum aphan ke neli methang mata kejongdun longveklo. Lake godi media atumlo lake. Sorkar arme kemantang atumlo. Lapen neli det detlo, muthe neli ta inutlo pusi chipulo. Lake kachechar atum, kethekdun long atum an ke lake ningjedunlo, pudunlo. Lapen mepiklo lake. Ningje nangpo. Ilitum kedo adet along ke kedodun joi abangsi chokche. Langdun ding abangsi chokche. Ningje nang, ilitum ning arlo kopisi kematha ma. Det arlo keme kechok, kechokche alam lahai hui along abangke kaiketa ilitum lamthe chipidun nang. Opinion pusi areng kelok lapen pulo, ilitum jongjong alamthe chipidun nang. Non het jong neli non pangbar dam alamsi pupo. Non het jong Karbi Anglong Day katalon dolo, Taralangso along. Laso along isi a-video nangklang do, horobong ot tanlo, pine la anam alam pensi chepho. Phokep keso-ong to, phokep pen la-an vet tangho, hor abong ot tansi video kaselam. Lasi to, hor ke lake neli me heno ta pupe detpo, jun atum ke junlo, junje atum ke junjelo. Ale hala le kaprek alamthelo. Hala kaprek apharlo. Seta nangli Karbi Anglong Day ahut hor kenam pu laso a-video nangli kaselam nangji akenangsot lang ma? Rat along kapaklang nangji akenangsot lang ma? Nangli laso ahor nam ingtungte te namne det non mano nangliphan junvek nangji pu nang mano nangliphan nangpu ke. Hala lang abong anam so-ongchet pu abang pote neli hala abang chedondun nang. Athe nangli ta neli ta lang kejunvek nang ke. Seta hor abang anam so-ong, laso alam pen abang ke rat achatai along kevan abang ke lake asaso chekeng kechetlo. Jo, laso aphuthak ta itum ningjedun nang. Lahai hui alam ta ningje nang. Athema non lason hor alam rat achatai along kevan, lake me ma heno ma pu jongsi non ningjedunde pulo tangte mo aphi ta lake komane komane abang ta lake lason a-video ta lake vanbompo. Jongsi ilitum ningjedunde, langdunding, ilitum opinion chipidunde pulo tangte. Monit atum ke lason mati ho. Rat atum rojolo pulo tangte, lake aphi ong, klem ong ong, aphi ong, nangbat ongpo. Lapen jongsi ilitum lake chokche, lason klemri pu kadokave kaningje atum do-olo pulo tangte, hala keklem kedam atum ta cherechet. Lasi ilitum methang jongjong alamthe mate opinion pu ke kachipi ke kenangsot pathe ke lahelo. Lasi ahok ilitum non lahai social media achatai Facebook along, kaike amat ke arsikjit arsikjit alam, serious serious alam ke arnivang amat ke itum chingkiver un-e ahok, ili ta kroi. Seta ning kachibithu nangji abang lahelo, kaike amat kangnek kangni lok ta kali. Kangnek kangni lok kachepenang lok la ta kali, ahut pen abang ke ilitum seta akenangsot akenangsot alam, alam aphuthak ilitum ta methang jongjong kamatha alamthe kachipidun ke akenangsot. Lasi lalo neli puji ke, non mo het neli kaningje tanglam an pu ephong nangruithupo, neli a-video ta neli pajutthupo, dingthu-olo ne pine. Lasi kiruithuji ke lahelo ho, mo het neli pudam ke. Ronbir Hanse akehai, alangli inut banghini pherangke mate media korte atum pensi alangli chepholo apot, kadokave la pherangke abutung kedo-an, la pharo suri kedo-an aphan alangli arsi phrui. Lapen ha saru sarhang atum ilitum aphan birta chala nangkevanpi atum aphan, mek nangpaphrang atum aphan anta alangli arsi pon phrui ra man pipe pu lapuson kaningje abang ke, la abang ke chokche chotpo sapso. Lasi neli Hanse sangho akehai aphan, Ronbir Hanse akehai aphan neli alangli chiruiphit nangji pu neli pupe, cheparemdet nangji pu neli pupe. Seta kopilo ba neli puji pu abang ke, neli man pipe thekthe rere pu neli kipudam kadokave aphan arsi phrui abang ke neli asap let chetlo, neli ning aklong pen neli kadokave aphan puphrui abang ingtungte, neli komat pensi kachepho ma, halatum aphansi neli pudam chotpo mate palidam chotpo pu nang alangli ethe, la ethe ningje dop asonte alam ke jutkok ibon pusi neli matha. Lalo. Lapen na Hanse sangho ajahak alam ke jong dak Bidya Sing Engleng alamthe paklang haihe media atum, pu lahai hui kejong alam along abang ta, la along abang ta neli chedonthu. Neli chedondun labang ke. Laso alamthe abang ke Hanse sangho ta labang ke aphi chirui nangne lake. Alangli arjap thepnon. Athe ahok alamsi ningje ke. Karbi Anglong along lapuson a-media atum ta do. Lake neli ta chedon. Seta neli alangli pen kachedonde ke ethevetlo, kadokave aphan arsi phrui ke chokche. Kadokave aphan pu phruilo, inut aphan ta ne respect pipe, man pipe pu ningjedetlo pulo tangte lake angton aphansi lake ro phruipo. Lasi ladak abang ethe theni abang asapso nangli chepakengchetnon. Lahelo neli puji ke.